ke nna Sonile Maubane go tswa ka fase la Mpedi Mabose. Ke tlhakile mo e leng gore ke ile ka be ka feleletsa ke tsene ka gorong tša ga Moremi ka taba ya malwetse ya ntlhakisitseng from 2015. Ke kitimile le lefase le ke nyaka thuso ke sa hwetše thuso mara ba mpotša vele gore ke na le bothata ka moteng ba sejeso. Ke kitimile le dingaka tša sekgowa mo e leng gore ke ile ka be ka temiela ka lahlela tulo. Be ke le motho e leng gore ke motho e leng gore a ke since 2015 ke tswalegile ga ke kgone go ya toilet go fitlhelela mo e leng gore selo seo ke a sekwa se a nja ebile se feleletša se ntima le moya bošego ge ke robetse. Jwale ka baka la gore ke ile ka kwa ka taba ya gore ntate Moremi o thuša batho, le nna ke ge ke ema ka maoto ke ya ka kgorong tša ga Moremi, ke ya ko radio motse ko pitšeng tše kgolo, ke ya go nyaka thušo e batho ba thušegang ka yone. Ka nnete ke fihlile ga ntate Moremi o ile a ntshepiša gore o tla nthuša ka mokgwa a ka kgonang go ya le ka mokgwa ke tlhakileng ka gone. Jwale o ile a ntshepiša vele gore o tla tliša batho le ka molapeng ka tšona taba tša go hloka boroko ka molapeng. Ge ke bolela ke ijalo letšatšing le la lekgono ba tlile batho ba ga Moremi o ba rometše ka nnete. Ge ke bolela ke ijalo šiba o ba rometše gore ba tle ba nthuše ka molapeng ba thekgele motse wa ka rona bo teka-teka vele ge e sa le ke dula mo from 2017 ga senke wa kgwathiwa le go kgwathiwa be ke no be ke dutše lefeeleng. Se ke tlong go se leboga ka ntate Moremi ke re hle ntate Moremi thušo yeo e fang batho ka ntle yeo le nna ke ileng ka bona go ema ka maoto go tla go wena, o tšwele pele o thuše batho ka mokgwa ba thušang ka gona. Modimo le badimo ba geno ba go thuše gore o be le maatla, o re mo o tseneng gona batho ba kry-e pholo, batho ba kry-e thušo. Ke ya go leboga. Tobela ke magolo Thulane Mathibela ka mo ga Moremi. Re tlile ka mo ga Maubane re tlile go ba thuša ka ge ba tlile ba tla ba lla ba tišitše diatla le ka mokgwa profa a romileng ka gore re tshepa gore ba tla ba le khutšo go tla ba kaone ka go lapeng.